Ey, ta asina ta no. Ora un topico ta super hot, tempo ta pasa bay asina lié. Ya caba nos ta na cuarto pa 12. Asina rapido e djabièrnè aki a pasa bay, no? Rapidísimo. Laga mi probecha un rato asina aki pa mi manda algun felicitacion di happy birthday. Eventjes. Aha. Mi wak. Aha, mi tin nan. Nos tin un deseo di feliz, feliz cumpleaños, specialmente pa Otmar Francisca, Ryan Monte y tambe Fransley Calmera. Pero nos tin un happy, happy birthday special, special, special pa un dushi, dushi Kisha. Shakisha Bonifacia te na Kòrsou aya happy happy birthday dushi spera ku bo pasa bo verjaardag dushi asina manera bo ta anto ku bo bai all out ta ma gusta esha mi spretu mm masha bunita mes bo kere na bo photoshoot di bo verjaardag mi spera bo pasa dushi den kompania di bo ser kerina mi sa ku mami papi ta super proud Di bo, con bo saca nan cara sigur sigur e aña aki. Bo mesa enjoy bo verjaardag tur cu tin manera bo ta desea. Anto post un pida bolo pa mi. Si no bo ta haña peshi, ha? Ey, e topico djawe. Nos invitado keda eventjes pega, pero no ta nada. Nos Bai bin ku mas topiko asina aki pa asina ei nos por bo sa bai un tiki den un debate di hende hòmber, hende muhé. Paso bo sa ora ta sierto topikonan asina aki ta great tòg pa bo haña un punto di bista di hende hòmber tambe kon nan ta pensa, eh. Anto topiko di awe tabata basikamente ken ta mas chip, hende hòmber òf hende muhé? Anto hende hòmber nan ta hari, hm. Awe mi intima punta Uncle Shats, Uncle Shats ken ta mas chip e homber of e muhe? Uncle Shats ta tin e audacity di hari. El a gewoon hari mi. Sa ke esei ta nifica caba toch? Ta nan ta chip e homber. Ma puntra Supa tambe, Supa ken ta mas chip e homber of e muhe? Supa di hende muhe. Have a heart. Net nos? Net nos ta mas chip? Bo bai sali un restaurante e homber ta bisa bo, Dushi ki bo ke galiña? No, mi ke un galiña. Ke mi bai un restaurant bai come galiña? No, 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 dus e homber ta mas chip. Loke mi ta bai hasi ta mi ta bai verleng e topic. Mi no ta bai ser'é ainda. So maya diferente reaccion, un tiki chistoso, un tiki mane mm tussenin. Anto mi ta kere mi ta verleng e un tiki mas. Mi ta haciendo un combinacion djaluna cu Dios ke cu otro topico y cerrando esun aki. Pasobra mi echt ke mira e debate ey di di bo sa mi ke un hende homber su su input toch den dje. Anto pa mi ta sigur. Pa mi ta eerlijk, no? Ta mane ami so contra hende homber. Si hende homber nan ta gusta masha. Ah no, ta hende muher nan ta defende otro. No, mi ta bay sorry pa tin un hende homber e ora y cu su voz tambe ta zona. Anto e ta keda fair enough, toch? Dus nos ta laga e topico di awe keda Laga nos bisa even, mesun kos. No tin fifty fifty, nos ta laga e fifty fifty, pero djaluna nos ta klausur'é anto en kombinashon ku un otro un topiko. Ok? Ey, kon ta bayendo ku bo djabièrnè? Mi ta spera naturalmente ku e ta bayendo dushi, great. Anto ya, si no ta bayendo masha great, bo mes a keda ku e animo, keda pusha, pasobra mundu no a kaba. Anto nada ku ta pafó di bo tin poder riba abo. Ke men, whatever ke situation ta, djis gewoon inhale, exhale, anto sigui. No laga ku e situatie ei, bo sa, stroba bo weekend, daña bo weekend, anto pa bo djaluna lanta un manera. Anto kòrda bon bo siman ta habri, e manera ke habri ta asina ta sera. Mi siman a bai masha great mes, ku e no bai great mes mi ta hasiel e great. Pasobra bo mester tin control. Mester, mester, mester. Tin bia por ta dificil, si, bo por papia, bisa van, ok, no, si, ta facil pa bo papia. Pero den accion ta diferente. Mi ta comprende esey tambe. Pero cor bon tur cos ta den e mindset. Tur cos ta den bo mente. Tin bia bo tin ku grape, bo tin ku tuma kòntròl di e batuta ei, si no kiko ku ta ku pasa rondó i bo ta bai tin kòntròl riba bo emoshon, t'esei no por. Bo mester tin un tiki kòntròl riba bo emoshon. Un ko bai links djaki, ok, ok, switch e. Tin bia bo por asta manera sinku ratu den e den e turbulensha, lanta bek. No keda den dje si no. Absolutamente ku no. Pues ya bo sa. Djaluna ku Dios ke nos ta bai sigui ku un pida mas dje topiko di chip. Ken ta mas chip e nomber of hende muhe? Enton nos ta kombiné ku un topiko tambe. Mi tin ku bisa masha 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 un bia mas, pasobra nos a pasa un siman mas. Danki pa e sintonia, danki pa e support. Mi ta hañando masha hopi bon reakshon mes. Anto nan ta bon bini, nan ta bon bini. Kritika konstruktivo semper tambe ta bon bini. Nos t'ei semper pa hasi lo mehor pa bo hente. Pues ya bo sa, nos ta on. Tropics 105.5 Oxygen ku Naila. No pèrdè di djaluna pa djabièrnè, dies or te ku diesdos or. Dunando bo e variashon total di músika. Un tiki ku e hari tambe bo mesa. No por laga bo pasa bo dia gewoon riba muzik so, no. Bo pone bo hari un tiki. Ora den kas ta limpia ku bo basora, ku bo plumero, ku bo kosnan. Ta baila un tiki, gosa, anto hari mas ku tur kos, pues esei ta intencion. Entretene bo meinta, papo.